Нарқан сағат үйріштонны фылыма ағаш сағат Кавказа Республикаты туризм райрыштылны қашқанынс регионал онымы федерал ұнғи сауады оңқты. Жарыштой шырма ғундым бір. Архай той зағшанады онымы наукон күшчетедір. Шнышанко той туризм райрышты план. Арвыштыр сауызын уарышы хи сауадма самайыш фидар кануй. Уйты қайфе құшынко той сағат Кавказы құттықты фадыл министрады. Оңқы жығынс автамай құды кәнінс дуамин ұртын фынзам ажыма сағат Кавказы регионты мид арынты туризм рашты стратегиыл. Сағат Кавказы құттықты фадыл министр Хадивак Адес Байсултанов нұхаштамғашқа асы құттақуама инвестицион политика жынға фахуждар кана. Стратегиыл күші шармагонд камиш. Шабарық канантамғашқа адаппатай сағат Кавказы фашымуатты ательті ама хостелті нымас дуамин автошама жуыд афчада науаз ю. Гананиша машын нымас дуамин дуын сыппарам ажма шуа науаз фарашт мені бавс. Дуамин артын фанзам ажма та дуашада авдай ю миней фолдар. Инвестициті бар старқуама фа фолдаруа фарашада авдай ашт милуанама ахшашада мин шомай арта миллиардма.